Amser I sgwrsio nawr gyda'r unig Malcolm Allen! Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso nôl ato ni. Diolch yn fawr iawn. Blwyddyn newydd dda i ti fyd? A chi hefyd. Ie, ti'n ffrind i'r sioe yn dweud, felly? Wel, dwi yn ffrind mawr i sioe a gwylio wrth wrth bob wsos. Na fe, Malcolm Allen. Diolch yn fawr iawn, Malcolm Allen! Rwy'n ni sôn am dy lyfr di. Dath mas erbyn yn y dolyg. Da iawn, syniad da. Dath mas cyn yn y dolyg. Yr amseriad. Mae yma? Yr amseriad ta'r llyfr. Yr amseriad. Ti di darllen ato? Ddim eto. Mae Tudur wedi, mae Tudur yn swat. Na, ges i ddim copi bersonol drwy'r post, Malcs? Nes i yrru mo. Dy fa? Anegdolig i chdi. O, na fe te. Sy'n ymateb ma'r llyfr wedi cael? Anegdolig nesaf da. Sy'n ymateb ma'r llyfr wedi cael? Ymateb da iawn i fyny rwan. Dydw i ddim wedi siarad efo Lefi yn y lolfa ers cyn y Nadolig, ond bob dim yn mynd reit da, dwi'n meddwl. Yr ymateb, dwi'n meddwl ges i noson allan cyn y llun yna. O na, bethau dim mynd y da. Peth bwysig oedd o'r llyfr, bod fi'n cael stori, wrth gwrs, ond emosiwn a teimlad allan o'n efo, a safon y Cymraeg yn safon yr ychal iawn gael Geraint Jones, wrth gwrs, ac mae bob dim yn mynd yn eitha da. Mae yna sôn bod yna drosiad Saesneg yn mynd i fod? Wel, ella mae'r opsiwn yna, ond ers y cychwyn, dydw i ddim wedi gwneud llyfr i gyfieithu fo'i Saesneg. Ond mae'r farchnad yn un mawr, a ella sy'n fi yn ychwanegu yn y ddau o stori eraill i fewn, ers hynny. Bydd yn digwydd da. Reit, felly dyna ni, mae'r llyfr Malcolm Allen, mas nawr. Wel, y beth yw, os yn ysbrydoliaeth i bobl fynd i fyny'r lonydd cywir ac dim i lawr yr ei anghywir, wedyn mae'r llyfr di wneud i swydd. Ac ysbrydoliaeth, wrth gwrs, os gyda rhywun freuddwydion allan yna, breuddwyd a gyda fi chwarae bêl-droed yn proffesiynol, nath o ddigwydd i fi o Daenolen, o bachgen ifanc o Daenolen. Os nath o ddigwydd i fi, fydd o ddigwydd i rywun. Mae Max di chwarae yn rhywch gyngrair. Waw. A i Gymru. Ac i Gymru. I Gymru, wel. Breuddwyd i fi, ond dwi'n beth yn mynd i ddigwydd. Reit, mae'r ffenestr drosglwyddo, neu'r transfer window, ar agor. Mae'n bod tro'n amser cyffroes dydi, ond mae wedi bod yn araf iawn, dwi'n meddwl, oherwydd beth sy'n digwydd ydy, mae Manchester City, fyddydd neb gystadlu neb i nhw ar y funud. Felly mae'n mynd i fod yn... Be maen nhw'n neud ydy disgwyl i Manchester City brynu chwaraewyr nhw. Maen nhw'n dod â un chwaraewr i fewn yn barod, fi Eira, dros y Nadolig. Ond mae o bresenoldeb a profiad gan efo ac mae o di ennill y pencampwriaeth o blaen, felly mae hwnna'n mynd i ychwanegu a cael dylanwad, dwi'n meddwl, o rwan sa diwedd y tymor iddyn nhw. Ond unwaith maen nhw wedi gorffan yr ffenestr drosglwyddo, wedyn i pob arall symud. Mae yna llawer mwy o newidiadau ddod, ond bydd o mwy diwad mis Ionawr na'r dechrau mis Ionawr. Felly dim ond mis Ionawr maen nhw'n gallu prynu a wedyn yn ei arfen. Ti wedi clywed unrhyw straeon o gwbl, achos ti'n fan o Lerpwl, yn dweud? Wel, yn dod dwi an, ac mae gen i fi bechod deud, dwi'n gobeithio wneud Torres aros tan diwedd yr haf, ond y Sibrydion ydy fydd o yn symud os dyn nhw'n cael cynnig 60 miliwn amdan chwaraewr, merwydd sgynnon nhw ddim arian Lerpwl, ac maen nhw'n mynd i ffeindio yn anodd, dwi'n meddwl, i gyrraedd y safleoedd sy'n mynd i gyrraedd pencampwriaeth Ewrop tymor nesaf. Felly, wedi Gerard yn yr haf ella adal hefyd. Bechod gweld y ddau, oherwydd tîm cyffredin ydyn nhw heb y ddau chwaraewr yna. Ond, jyst gobeithio fod nhw'n dal gafel ar Torres, dyna sy'n bwysig. Deian yr Evertonian yn chwerthin fyna, felly dyna ni, gang on nhw, wel, cwpl on nhw fyna, right? A beth ydy fel Lerpwl fe, maen nhw wedi plannu tatws, ti'n bod, ôl, y blwyddyn dwytha, neu bob blwyddyn, mae Everton wedi bod yn neud, ond maen nhw wedi plannu tatws tu ôl i'r gol yn Lerpwl fe yma. O leiaf gyda rhywbeth i godi ar ddiwedd y tymor, ti'n bod? Symud ymlaen. Symud ymlaen, reit. Chwaraewyr Cymru, un o'n nhw Adam Matthews gwrth chwarae i Gyrdydd, mae'n sôn bod e'n mynd i fynd i ble? Wel, llawn potensial ac mater amser tan wneud Adam fynd. Mae Caerdydd angen yr arian ar y funud, mae yna ddigwyddiadau mawr a trafferthion oddi wrth y cae. Mae'r sefyllfa ariannol ddim yn dda iawn yna, felly gwerthu Adam ysa'n sefyllfa perffaith iddyn nhw, ond cael ei fenthyg o tan ddiwedd y tymor i chwarae i Gaerdydd. Ond cael ryw 2-2 miliwn, Manchester United, dyn nhw'n misio colli allan i Arsenal eto o far yn Ramsey. Da ni wedi gweld sut mae dyfodol ac sut mae o chwarae ar y funud. Felly, mater amser, Adam Matthews yn llawn gallu. Est ti am lot fo'r arian i ddechrau? O ran pan est ti symud o lle, est ti symud o Fangor? O Fangor na ddo. Set o gits gath Fangor. Nes i arwyddo cytundeb rhyw 3-4 mis cyn mynd, ac wedyn nath nhw trio gael arian gan y bot, wedyn nath Graham Taylor dweud, na, ti'n gael dim byd, felly gath nhw yn diwedd set o gits. Fel, rai o'r chwaraewyr Ian Wright ath o Grangebury Crystal Palace, set o bwysau. John Barnes o Sudbury Court i Watford, kit chwarae, fel ti fyna. Gary Pallister o Billingham Town i Middlesbrough, kit bag a belly a net i'r gol. Zat Knight ath am 30 tracksuit. A be arall? Christian Belgrade nhw, Lwpenni i Jwil, gosod peipen nwy. Oedd y ffif yna.
Felly, dyna ni... Diolch i chi am dal fi yna, bod. Be? Diolch i chi am dal fi wybod yna. Ie, oce. Felly, ie, ti wedi dysgu rhywbeth? Do.